Kɛ Nuɔɔr. So dee kɔn do̱r dɔ̱diɛn. Ko i̱ ciöt ni cɔal i̱ Nuɔɔr, ɛ jɛn te kä Ethiopia, Gambela, mɛn ku kɔn lɛ cam bä, mɛn te kɔn kɛ kɔm ni thi̱n. Kɛ jɛn te kä South Sudan ɔ, mɛn ku nɛ kɔn ku kɔn lɛ ben siasa i̱ walɛ. I̱ ci kɔn Nuɔɔr, i̱ ci canɛ Nuɔɔr pal ko̱r kɛ tuɔɔk bä na guam bit kɔn. Title te kä Jubɛ mɔ title Nuɔɔr kä. Kä Nuɔɔr. Ɛ jɛn kual go̱o̱r ɔn ɣöö title mi cɔal Nuɔɔr ba cuth. Ba ji̱k ba näk bi nɛy ti ci surrender bikɛ rɔ dee ri̱t la bikɛ ciöt ɔm bi kɛn lo̱k bikɛ rɔ moc ciöt kɔ̱kiɛn. Ciöt mi dɔ̱diɛn bikɛ rɔ liam ji̱ do̱ri. La marginalization. Inɔ kɛn ɣöö lat kɛ ɣöö mi cɛ kɛn plan B da threat. Dee kɔn threat, dee kɔn wä country in di kɔ̱kiɛn. So dee kɔn land dan dee kɔn ba̱ny piny. Dee lɔ dɔk kɛ nɛy di cɔal i̱ ja̱a̱ŋ, dee kɛn ku lɔ lɛt thi̱n kɛ ɣöö land dan resourceful. Lɔ dee lɔ ɣöö thi̱n dee kɛ land diɛn mi mɛ thil duɔɔr, dee kɛn köp jur kɔ kɛn ɣän päl kɛn dee kɛn päl. Dee a jɔr kɛ investor in go̱o̱r puɔ̱r. Ba land dan kɔ tëëkɛ jungle, tëë rɔp, tëëkɛ yiër ti te rɛc, tëëkɛ mineral resource, kɛ gas kiɛ liɛth, dee kɛ ben thi̱n. Inɔ. Ɛn mɛn kɔlɛ ruac kɛ yɛn, yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti cä lar tɔ kiɛ guäth tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tɔ. Ɣöö yɛn cia biɛt kɛ gua̱a̱th mi bäär. So banɛ ŋa̱c nɛy ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ ɛ mi jiääk. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ bi lɛ kɛn ɛ kɛn kɔn peth, special kɔn Gaa-jaak. So ɛn ko̱r jäŋ kɛ jɛn can min guiɛ Gambɛl mi inɛ kɔn thuk cɛ ŋi̱i̱. Cɛ nɛy kɔn ŋuan cɛ kɛ näk, cɛ nɛy ti ba näk ɛlɔ̱ŋ kä Mazuria. So cua nɛy car ɛn ɣöö kɛ bɛr näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ kul tekɛ influence, kɛn te mɛc tɔ̱ kɛ kɛn thɔp yio̱w tɔ̱, kɛ ɣöö wiaa tuɔɔk ɛ ko̱r. Bia duŋdun dee yɛn kulɛ demand kä Nuɔɔrä kɛ ɣöö bɛ jɔɔc cia ko̱r dee wä tok baaŋ. La ji̱ Sudan ti wä ko̱r tok kä border Ethiopia. Bia wä tok, bia wä lat ɛn ɣöö bia rɔ moc reason. Kɛn reason jek bi nɛy lar go̱o̱r nɛy munda. Nuɔɔrä cikɛ ji̱ Ethiopia. Bikɛ rɔ dhil woc mun. Reason ba kulɛ wä tɛr ko̱r, bɛ ko̱r kula ko̱r bɛ tuɔɔk i̱ Nuɔɔrä tekɛ Ethiopia kɛ bɛr Ethiopia. Kua gua̱a̱th in kulɛ ben ko̱r kulɛ ben thi̱n ba kulɛ wä blocks kiɛ ba wä defend. Jɛn i̱ te ko̱r i̱ caŋ i̱ mi lät kɔn nin te ci wä. Cɛ kɔn bath na ci na li̱w nɛy ti ŋuan. Nɛy ti li̱w ko̱r kɛ nɛy ti a näk ti run diaal kä Gambɛl bɛr ti luɔc kɛ ti. Plus nɛy ti ba bɛ näk kɛ Makɔt. Ci kɔn näk nɛy ti ŋuan. Mi jɔɔc ɛ nɔnɔ. Mi ca kɔn ku bɛ näk kui̱c mi. Mi dɔɔk gɛy kɔn mɛn ti kui̱c mi. So dee kɔn ŋu la̱t. Kɔn köö ti kɔn baŋ ti kɔn guäth ni da̱a̱r rɛw. Dee kɔn dhil te luaŋ dee kɔn la̱t mi dee bɛc kä ja̱ŋ. Luaŋ nhiam dee la̱t yɛn ji̱ Ethiopia. Dee yɛn duɔɔpdan kɛ ja̱ŋ dee yɛn a blocks kä Pagak. Thil ja̱ŋ mi dee bɛ rɛy kuäär gäŋ a thil warɛga. Mi thuɔ̱k mi a gɔ̱r kä central government kä ca kɔn na ka Addis ba kul luɔc jɔk a bä kä warɛgadun. Ja̱a̱ŋ including Nuɛr themselves ti la ja̱a̱ŋ ti te Pagak dee te ni ɛn Pagak wanɔ. La ci kɛn border ci kɛn dee a cross bikɛ ben kuäär gäŋ kɛ biak nhök ɛ nyur kɛ. Ti yɛn kɛ buɔ̱m kɛ yɛn ji̱ Ethiopia ti yɛn luaŋ kɛ dee ram criminal mi jɔc bi sias bɛ nööŋ kä Ethiopia kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛn ɛ kun a lɛ näk. So dee yɛn luaŋ kɛ dee yɛn jiök ɛn lɛ ti mɛ duer cu ben guam kɛ ji̱n gua̱n tɛɛr. Ɛn ɣöö ben kɛ warɛga mi ca gɔ̱r mi bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bɛ ben jal ba i̱ ben gaŋ bɛ kum ɛ guam ɛ kɛ. So ci kɛn dee jɛl ci jal in jɛl kɔn ɛ jɛ kɔn Nuɔrä kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö cikɛ rɔ jay cikɛ Nuɔrä. Ci raan dee wä jal la free kä do̱r mi dɔ̱diɛn mi ci do̱r. Ɛ kɛl mi dee kɔn la̱t. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee kɔn nyɔɔl lätni. Ɣöö mi tëëkɛ kuak ti dee nɛ kɔn ɣaam ti dee nööŋ kɛ rɛy Ethiopia. So dee jɔɔc gɔaa mi thilɛ kɛ warɛga mi gɔaa mi legal kä central level dee kɛ ben gak kä yɛ. Cia dee nhök ɣöö ŋook kɛn border baŋ ka ruacdiɛn kan lat gɔaa. Ɛn ni mi cɛ wä lɛ tëë mi ci dhal kä central level gɔaa mi ci warɛga ni ben. So restriction mɔ ɛ tɛr mi dee yɛn lat kä dee bɛc kä nɛy tin tekɛ kɔn ti yɔ̱ŋ kɔn ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ tin tekɛ Pagak. Yɛn nɛy tin tekɛ Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk. La cia nyuur cia biɛt thil mi lat yɛn. Ko̱r ji̱n ci ben. Kä ko̱r ɛmɛ duŋ kä kɔr jiac nhial kɔn diaal daa jɛn the last. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱t yɛn ɣöö kumɛ cɛ cɛ kɛ thil mi ca ciöt ɛ töl ca ŋɔl. Mi nyuɔ̱th ɣöö mi canɛ rɔ com ɛn ta̱mɛ gua̱a̱k ŋuɔt ciöt ɛ bɛc ɛmɛ dee jɔɔc dee. Dee dak. Kä ɛn cuɔ̱mdan kɛ rɔ cɛ bia ɣöö bi kɔn ba kɛ kɛ yɔɔ ci ŋak wä ko̱o̱r ba lɛ palɛ bɛ lɛ yiëk kɛ inɔ i̱ kɔŋ biɛt. Yɔn ɛ ben ŋak wä ni i̱ kɔŋ biɛt nɔmɔ ɛ plan dɔɔr wä. Ala kɔn te ca kɔn classify ɛn ɣöö kɔn Gaa-jaak diaal kɛ kɔn nɛ Ezekiel Lol Gatkuoth liak rɔɔdɛ kɔn. Jɛn Gaa-jaak cɛ control jiök ɛ ja̱a̱ŋ ku ka̱ny la ka̱ ja̱a̱ŋ kɛ däman rɛy. Gaa-jaak cɛ control thil ram bi thok lɛ lɛp kɛ nɛɛkä. Ku yio̱w lɛ cam kɛ kɔn gua̱a̱ mi kä cäŋ kɔn jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛn ci ja̱a̱ŋ ci ben nyuur fa gaa gua̱a̱n dee yɛn kulɛ jiɛk ɛ la kuändun yɛn ji̱ mac wur kɛ ji̱ lo̱ŋ ɛ cuk. Gua̱a̱n dee yɛn nyuur thi̱n la gua̱a̱ tɛ̈k mɛn di̱i̱t ɛn kulɛ ben kä Ethiopia. Kɛn tin jiɛn South Sudan wä kä Ethiopia. Ci ja̱a̱ŋ ben nyuɔr cam kɛn. Kɛn ti gua̱a̱ mi ca mɛc tëë kɔn i̱ wa nööŋ ɛ both Wi̱can Pan Buɔ̱p ca ji̱kiɛn ca wä moc kɛ ja̱ŋ mi dɔ̱diɛn mi rɔm kɛ mɛc tëë nööŋ kɛ tet a i̱ ɣöö ci Wi̱can wä ben ba̱ny ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ben nyuur ɛ mac wur in ta̱mɛ ci ji̱k kɛ käp kɛ di̱i̱n kɛ tit jɔc ɛ dee tɛɛr ko̱r bä ti dee yiëk nuɔɔr ɛ la dee nuɔɔr yiëk kärɔ. Ja̱ŋ mi dɔ̱a̱ŋ mi di̱i̱t ca kulɛ jak wee ŋa̱c ɛ ɛŋ bɛ bɛ li̱w bä thil mi yɛr. Kɛ wee ca wun di̱i̱t cɛ kuɛɛn cɛ thuɔ̱k bɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ ben ja̱ näk ro̱o̱diɛn kärɔ. La bɛ na bɛ thuɔ̱k. Nyuur ɛ kudun mɔ ca riɛt ri̱t. Ca jiök mɛn lɛ ti guam ɛŋu. Ca jiök mɛc ɛ tin ci mɛc ŋa̱t ɛ kɛ ji̱n bi ti̱i̱ kɛ dieny ni ɣöö go̱o̱r ɣöö lɛ ti no̱o̱n mɛc bi naap nyɔk ŋi̱i̱ni bikɛ moc kɛ mɛc mɛc ɛ ti mɛc tëë nööŋ ɣöö ca nööŋ ni ɛ both kɛ mɛc ji̱ a i̱ ɣöö. Ji̱kiɛn cikɛ jiɛɛn kɛ thilɛ mac mi te thi̱n. Ci na thilɛ mi rɔ mɛc kiɛn tëë guɔ̱r ba ka̱m na. Ka̱ŋ na ɣɛy car ka̱ŋ na guɔ̱r. Ci mëë cɛ nɛn a moc guɔ̱r mɛ nɛy ti di̱t. La ram mi a moc ni ji̱ cieŋ thɔ̱ɔ̱c kɛ guɔ̱r ram mi cɔr mi ci guic. Gua̱a̱r dee ciöör thi̱n ɔ bikɛ wä duäc kɛ mac ka̱n mi nɛn kɛ wä dec. Mɛn nhɔakɛ lɔ̱ŋ kä dec ɛ waŋ kɛn ji̱th kɛ wä bi liɛŋ kɛn waŋdu kɛ wä bi tekɛ do̱ri. Kä ca wä moc kɛ ŋa̱t kɛ wä thiath jɔc ɛ tiath ɛ guɔ̱r la̱th ni ɛ baaŋ cieŋ kɛl ba wä puɔ̱t ba wä lar wä kuac kɛ ji̱kiɛn. Ɛn ca wä moc guɔ̱r mɛ diɛn wi̱c. Ca kɔn miɛŋ piny bi car ben. Na wee jiɛc na liŋ na ba car lat ba to̱ŋ ni guam ji̱ cieŋ thɔ̱c ma kɛ li̱w bä pak ba rɛt kɛ car thil ram bi jal jiɛ tuaak. Bi ram wän thok luaat ba duel wal nööŋ ti di̱t ba na rɛt thi̱n kä ba nööŋ duel gɔ̱rkä kä ba yuɛn cɔl bɛ bi moc ŋa̱t yuɛn ni wal jiɛ rɔm gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë pur naan wal kä tekɛ thi̱n kɛ nuɔk. Kɛn mɛn cam wee. Kä mëë na jäl wal jiɛ tuaak kä jäl na cɛ na pen wee la gua̱n kɔn bä buɔ̱k ni ro̱l buny wä na kɔk mɛc kä wa tiŋ kɔn kɔk ku nyaŋ ba naŋ wä ni ji̱ cieŋ yɔ̱a̱ŋ. Dee ben gɔaa ni wee dee kɔn ku ben yak kɛ car mi car nööŋ kua na rɔm piny kɛ car kɛn ɛ kuak ɛn jiöth ni te ɛn jiöth wee dee kɛ nööŋ wä ni ɛn kɛn kum ben. Bi kɛn kul ben lar i̱ kɔn nööŋ ɛ tɔ kɛ kac. So tɔ̱tɔ̱ kul ben di pɛlan jani. Nɔmɔ dee nyuth ni wä ci kɔn pɛl kɛ kɔn nɛy ti lɛt ci kɛ kɔn wuŋ. Kɛ wä pɛl ci ri min ca lat nɛy ti kɔn ya thic ca na thic kɛ cɛ ŋi̱i̱c na teny Riɛk Macar teny ca kɛ thic kɛ nɛy ti ŋuan ca interview lat thiec na pɛl di ŋa̱c di. Pɛl ti dup ŋuan ti definition ŋuan. Ti pɛl wän wän thi̱n, but at last la wee ɛn la bɛ wä käp bi wä te riɛk bɛ wä jɔɔc kɛn gul pɛl. Kɛ wä bɛ wä guut la mi jiɛɛk. Pɛl mi lɛ di la mi gɔaa. But bi riɛk te kam mɔ kɛ wä thilɛ mi thil riɛk. Ku la ni mi gɔaa guɔ jɛn mɛn ku te riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä nɛy ti ŋuan ci ka nɛy ti ji̱ jiɛɛkni ba gɔr nɔ mi gɔaa ba yar bi riɛk bɛ te dɛɛr wan. But kui̱c bi riɛk kɛ nɔmɔ mi gɔaa thi̱n. Yɔ mi ci riɛk ɔ mi ci yɛ moc dup tuk lɛɛl jɛ dee dup tin kuur ɔ woc riɛk mɔ bi jiɛt ɛ bi rɛt ɛ bi wä kä mɛ gɔaa mi jiɛn ku la pɛl kɛ wä jiɛk du mɛ gɔaa ba ku lɔ lar ŋa gaar mëë gul lat mëë gul cuuc thin cɛ gul wi̱i̱ ɣaa cɛ pɛl ben jiɛk. Pɛl wän guɛn mɛ lat kɛ nɛ kɔn ɛ wa jaŋ nööŋ ɛ jaŋ go̱o̱r nööŋ bɛ kɔn marginalize bɛ culture an bath. Bɛ thuɔɔdan bɛ lar ci mëë cɛ lar nɔ ji̱ kɛny ti bikɛ ruac nikɛ thok thuɔɔda kɔn ja̱ ŋɔk. Mi wä thuɔɔdan bath kä wä ciötdan bath ban ruac kɛ thok nɛn ti kɔ̱kiɛn. Ja̱ nɛn pɛl ku kɛn la cɛ guth ku thuŋ guut jiɛk ba ciöt näk ni ba yu tok näk bä köön wä bath kɛ yɛ wä ca go̱r ni wä bia tekɛ kä kuum bä bia tekɛ kuak kɛ kɔmni. Jɛ lat kɛ mɔ thilɛ mi rɔ diɛn kɔmni ku kɛn la ru lɔ dɔɔ bi kɛn jɛ kɛ näk nath kɛ wä cikɛ pɛl. Kual go̱r bath diɛn jɛn kual lɛ ti diaal tɔni. Duundɛ ɣöö kɔn kuɔth kɔn rɔ banɛ rɔ kɔn nuɔr kɛ rɔ cɛn kɛn nɛy tɔr i̱ dɔth ba i̱ wä thɔny piny jak. Tha̱a̱ŋ nath i̱ tëkdiɛn nhɔk bi rɔ i̱ liam jiɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn thil nuɔr ba liŋ thil ram bi rɔ liŋ jiɛ ci ti kɔm go̱o̱r kɛ thilɛ na thilɛ ciöt kä South Sudan. So nɔmɔ kä nɛ kɔn ciɛ pɛl. Ɛ dɔɔr di̱i̱t. Inɔ kɛ ɣöö duŋ pɛl kɔn dee kɔn la ni ɣöö canɛ rɔ näk kɛ kɛ ɣöö lia̱a̱ dɛɛr ɛmɔ puc ci kɔn kumɛ dee mɛ jiɛk baŋ thilɛ freedom wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A lat yɛ gɔaa tëë ni la rɔ ɛn gua̱a̱m ɛ kuɔth kɛ na bä na nyieny te nɛ mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ freedom ki right. Mi jiɛk baŋ kɛ na kɔn li̱w thi̱n. Ɛn ɛ dɔɔr mi gɔaa tëë kɛ struggle. Kä special right and freedom jiɛk kä koc riɛm kɔn lo̱c. Ca jiɛk baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, including Western world. Ɛn ɣöö bikɛ nyuur ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ɛ kɛ. Jɛn kulɛ te luth di luth kɛn border kiɛn ɔ kä luth kɛ rɔ kɛ dor bä kɛ jiɛk guec thilɛ dor mi lat kɛ jiɛk. Kɛ ŋa̱ckɛ ti tuɔɔk mëëdan jɔk ti a kulɛ pal. Kɛn tam kɛ ji̱kɛ te freedom ɛn raan free ni kɛn lat ni biɛr. Thil ram mi lɛr duɔr jäl ni kɛ ja̱l. Thur na ji̱ car lɛl ŋu kac ji̱ car wan mi thil ram mi rɔ wä yɔr ŋuädɛ thil ram thiec. Kɛ ci na te freedom kɛ ta̱yɛ dan ci na struggle kɛ jɛ. So nɛ mɛ mi wee kɛn ci kɔn struggle thin kɔn diaal bi kɔn man wärɛ kɔkiɛn ti. Wä kɔn guic ni lɔk jɛ wä pa̱a̱th kɛ bɛ wä jɔy ba wä tiam. Kumɛ South Sudan kɛ liw kɛn Nuäär diaal ti ti ku kɔn nyuur ti kɔn ni ti ba kɔn naŋ ko̱o̱r banɛ wä yiëë kɛ lɔw. Bɛ wä jɔy ɛ power ram kɛl ba wä nɔk bɛ wä thil cam. Cuanɛ nyuur. Ko jaŋ tam ci nyuur wee mi lɛt plan cua car dɔ ɛ dual idun kua nyuur mɛ ci lɔw rɔ jiɛcɛ kɛn jiɛ ay weri ti rɛy din ci thɔk cɛ bɛ kum thok wee mi lɛt plan ti mi lɛt mi pal kɛ jɛ. Mi kɔn wä pal gua bɛr. Ci kɔn wä kɛ mi lɛt kɔn plan wä mi plan na mɔ tiam. So kä plan dan mobilization ko ban rɔ mobilize ban nɛmɛ ban ɛ thok a wal. I̱ thaar dee kɔn cuap cu luar. So mi dee lar yɛ yɛn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ bɛ tiɛw. Ala kɔn tëë riɛn la na liŋ guamä kä naath. Duŋni ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Ci jɛn dee ku la̱t yɛ mɔ wiaa ko̱o̱r kɛ jɛ. Yɛn ca dee kuɔk ko̱o̱r kui̱ Riɛk Macar. Wiaa ko̱o̱r kɛ Riɛk Macar i̱ raandun ci jɛn mi dee la̱t ɛn puɔ̱nydɛ yɛ. Dee jiök wiaa ko̱o̱r kɛ ɣöö yɛn nuɔɔrä. Riɛk Macar raan bä tiɛw kä ɛ nuɔɔr. Ɛn raan dee ko̱r tɛɛr mi guic jɛ nak jɛ jur dɔ̱diɛn mi a thok liŋ. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn Riɛk Macar kɛn tam tɛɛk cal tɛɛr ko̱r ɣɔra. Nɛy diaal kä thi̱ji̱n ci kɔn ji̱ kɛny kɔn kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ŋa̱t dee rɔ gak ɣɔw puɔ̱t ka̱a̱ŋ ci dämaar gɔaa ɣɔaa nak ɛ jaak. Ɛ ji̱ ram ci dual kɛ nɛy ti kɔk kɔn kɔn dɔaar ca kɔk yɔw. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ raan ji̱ kɛny diaal. Dee ji̱ kɛny diaal dee kɛ ko̱r ɛ tɛɛr. Ɛn ram pɛl kɛɛliw dee ŋa̱c mi lat kɛ ɣä puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɔ mi jiääk. Wut yal duɔɔp lam dee ji̱ Fangak dee ko̱r ɛ tɛɛr ko̱, raandiɛn, gatdiɛn. Dee kɛn lar nɔ mɛ lat kɛ ŋa̱t mi jiääk. Dee ji̱ bɛ tiɛw dee ko̱r wut mi yal ŋa̱t dee kɛn tɛɛr. Wut cɔal i̱ Riɛk Macar. Dee ji̱ Lɔw dee ko̱r wut mi yal gat wec duel gua̱n di̱t ca wä jaat te dɔɔrɔ kuɔl nyuur dɔɔr ci ram thi̱n a. Dee kɛn tɛɛr kɛ go̱o̱r kɛn wä bɛ luny ji̱ South Sudan kɛ wä raan South Sudan. Cɛ dee cieŋ la refugee ram ci South Sudan lɛ tekɛ yɛ ko̱r tɛr. Ci rɛ raan thiec jiɛn bä. Kɔn diaal guäth kɔn da̱ŋ ŋuan ŋa ka̱n kulɛ yieen raan. Thil raan ɛ kɛl. So mɛn kuɔk kɛ yɛ ɣöö yɛn dee kɔn dhil ɣä ko̱r raas nuɔɔri. Cia dee wä mi lɛl yɛn lan ɣöö lɛ yɛn diaal yieen kä rɔɔdun ci mi la̱t kɛ ga̱a̱c jaak ɛn tɛm biɛt kɛ naath. Kɛ ci ŋuan ji̱ kuum. So dee go̱r gɔaan wä banɛ bɛ wä lɔcdan kä banɛ manɛ rɔ. Banɛ lat ni kɛɛl mɔ kä wä pa̱a̱th. Bi kɔn kulɛ lɔr. Dar thil mi lot la pɔl ni ram. Ku ram mi dar. Dɔ̱ di mi tɔt nööŋ dee yɛ kuak kä mi di̱i̱t jɔk jɔk duŋni ɣöö kɛnɛ ŋa̱c ja̱ nööŋ ni yɔc anɔmɔ yɛ nööŋ dee nɛ dial yɛ bɛ ria̱ŋ dee puc in daan kuak duɔɔr kɛ jɛ mi dual jɛ dee cua puc puɔ̱nydɛ. Kä ci mi gɔaa lɔ ben jɔk. Nɛy ti in ta̱mɛ ti mi wä kɔn lɛt ci yɛn in ta̱mɛ lɛt yɛn ɛ ɣöö kuäk na rɔ kɛ yio̱w i̱ pa te yio̱w bec te yio̱w la daar. Wut in daar pal ni. Daar pal ni. Can lan ɣöö Nuäär kɛɛliw a lɔr bi kuän in di̱i̱t luäŋ nɛy diaal bɛ cu ben bi ram mi go̱o̱r kuän bɛ cu go̱o̱r kä lɔr na thil mi näk na. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci nɛy lan kuäär lan in ɣöö can lɔr. Na lɔr yɛn in go̱o̱r kuäär bia ko̱o̱r thi̱n bia kuäär cu go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi lɔr na thil ram lɛ näk dee wec. Cu kuäär go̱o̱r yɛn kɛ mɔ köö ba na näk gaat kɛnɛ mɛn kɛ dɔŋ. Ci nɛy kɛ lo̱k. Ci nɛy kɛ go̱o̱r. Ɛ jɛ ɛn la nɛy. So yɛn go̱o̱r jɛ bia rot rot ala kɛ ko̱o̱r ŋäc yɛn kɛ yɛn nuɔɔrä. Cuarɛ japɛ kɛkdun bi jiɛɛk. Mëëdan ta̱a̱ kɛ history mi tɔr kui̱dun. Kɛ guaydan ɛ te na kui̱ jalap. So ci wut i̱ cɔal ŋa̱t Matip Nhial ti kui̱ jalap kä yɛ. Matip ni ri ŋuan cɛ kɛ la̱t jiɛk ɛlɔ̱ŋ South Sudan. Kä North Sudan, I mean. Tɛ mi ti ram liŋä dee ŋa̱c in ɣöö thuɔ̱k. Mëëdan la na kɛɛpɛ gaat ji̱ käny dee la jiɛn gaat lɔɔk la kɛɛpɛ kä käl ni. Go̱o̱r na guäth ni lɛ na ŋer na thi̱n kɛ bɛl kɛn guäth sim sim ni bɛ na kɛɛp bɛ kɛ naŋ dee jɛ nööŋ kɛ jalap kɛ buɔ̱m. La force recruitment cɛ la. Jiɛn i̱ ku jalap lɔ nhɔk nɔmɔ history mi jiääk kä Matip. Inɔ. Tut Kɛw tëë ro̱l jalap mi wal. Lat kɛ ko̱r la tëë ni ro̱l jalap kɛn min wä kɛn mi lɛ ɣä cieŋ kɛl dee wä raar dee wä te dɔɔr kɛ na kɛ. Bi ca kɔn kä kɔr ca tɔŋ lath thin ya cakɛ lath. Bɛ ben cam ni jɛ, bɛ ben kɛm gua̱a̱th ni tuŋ cam ni jɛ. Ben kä South Sudan, bi South Sudan i̱ thuɔ̱k. Cu duunda ben nyɔk gua̱a̱th mi tëë rɛy mi ni mɛn kulɛ jɔɔc i̱ South Sudanese bäkɛ dɔaar ci rɛ kɛ ta̱a̱ gɔaa ni te ruuk. Ram mi enemy. Mi cɛ ben la cɛ rɔɔdɛ thilɛ mɔ dee ben nyɔk ni ɛ muɔc kɔm di̱i̱t kä jiɛn wi̱i̱ kɔam di̱i̱t näk ɛ naak kɛn jalap kɛɛl mëëdan dee lɛ kɔn nyuur gɔɔlɛ. Kɛ thilɛ mi cɛ la. Cua bɛ lath ni wi̱i̱ kɔam di̱i̱t ni jiɛn bä cua bɛ nyɔk ni ɛ lät la advice the Salva Kiir Mayardit. Bɛ kulɛ cam ɛn ta̱m. Ɛn tɛkɛ kɛn duɔth nyɔk kɛnɛ Salva Kiir ci Nuɔrä bi lɛ ben kac dɔɔr nyɔk nak Nuɔrä ja kɛɛl kɛnɛ Kiir. So kɛn history da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛ history di jiäk ɛ. Kɛ na gɔaa ni wä ba yɛ lat your weakness. Kä bia ŋa̱c, bia ŋɛth, bia rɔ rialikä. Yɛn rial ro̱o̱dun kä rɛy Nuɔrä. Cua tɛm bia rial mi dɔɔr dee jɔɔc ɛ gɔaa ni wä dee nɛɛkun dee ka nhök yio̱o̱ni lɔ̱ŋ dhɛ Nuɔrä kɔ̱kiɛn. Kä cua tɛm bia rial mi dee yɛn guic ni wä dee Nuɔrä dee yɛn guic wä dee nyieny ci nɛy ti ku lan mi luaar. Ku yɛlɛ biɛt kɛ run bɛ wi̱i̱ a duundan kɔn diaal banɛ kuɛn banɛ wä jɛ kɛ. So ci mi gɔaa. Ruac mi jiääk. Duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ŋi̱i̱c jɛ ti kɛ mi dee jek thi̱n bi dhil go̱r ni bi contribute thi̱n. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee wä yɛ go̱r jɛ bia guic gɔaa message nɔmɔ kä bia rɔ rialikä. Bia rialikä ni nɛɛkun ruac kä social media bikɛ mobilization gɔaa lat bia rialikä kä jɛ rɔ latkun ti kä ci gaat da̱r rɔ pay lat. Bikɛ na nyɔk kɔŋ ni kɛ go̱r kɛn yɔw. Ti ba kɔŋ bɛ. A ku ŋuɔ̱ŋ Tut Kɛw thi̱n kɛ nɛy ti kä ŋa̱t tɔ ci nɛɛkɔ ti nɛy kɛ päl tɔ. So yɛn ji̱ wec cualɛ wä kä ɣöö bi ram a pith bi rɔ a jiɛc wec bi jiɛɛn rɔ kɛ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r mi dee cam. Kä nak a wec. Wec ku rɔ nak a jɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat dee lat a ɣöö ti kä Addis Ababa kä Ethiopia. So yɛn ji̱ IO tin te kä Addis tëëkɛ mi a tuɔɔk yɛn mi jiääk. Yɛn cia lɛ jɔɔc lɛl yɛr cääkä lɛl ŋak la wee ŋak jiääk ŋak cɛ nɛmɛ lɛl nɛn bia kulɛ nööŋ nɛy kɔn nɛy nanti bi na cu kac thi̱n kɛ ɣöö lo̱k nɛy ram mi lät mi jiääk mi dee cɛɛndan a lat kɛ mɛ ki plandan dee yar. So bi na ben kac nhial yɔɔk wa tha̱t duɔ̱ɔ̱r jek ba wä jek cak ni jiääk ram mi dɔ̱ go̱o̱r kɔmdɛ go̱o̱r yɛn kɔm ni kä ti yɛn tɔ̱ yɛ kä Addis kä hotel. So let me tell you something, my people. Ala kuɛn mi bäär ti tɔ̱ɔ̱cä a kuɛn ti jɔkdɛ kueth ko̱o̱r jɔcɛ gɔaan ɣöö ci ji̱ lät ɛmɔ ka̱m ni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ram mɔ run mi wä yɛn gaak bɛ kueth. So yɛn mi ti yɛn kä Addis ko̱o̱r dɔ̱ tha̱a̱ŋdun kɛ wun di̱t ti dee wä ko̱o̱r. A thuɔ̱k dee rɔ dhil bɛ tɔ̱ ko̱o̱r bia te guam safe. Gɔaa. But mi ti yɛn kä Addis tëë rɛw ti bia consider. Cua kɔm ni go̱o̱r kä thilɛ contribution. A lɛl team ni yɛn ni in ti wi̱c. Raan ci wee tɛk kä go̱o̱r kɔm kä thilɛ contribution. Kä mɛ latkɛ. Ci wä ko̱o̱r kä thilɛ yio̱w ti thok. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ thilɛ contribution. Financially ci contribute. Kä ci ruac in dee kul contribute ci la ram mi kuuth ni na lɛ la ram mi la cäk ikɛ ŋak yɛn mi lɛl nɛ kɛ go̱o̱r kɔm. Kun na lɛ cäk bi na kul jiɛk community kɛn ji̱ raar ba raan kul lo̱k lät mi jiɛk. Ba raan mi kuth social media wä pɛl la thil mi gulɛ lät. Ji̱n tɔ̱ ɛ kä hotel go̱o̱r kɔm hotel. Kä bi rɔl thaak kä ɣöö kɛn yio̱w ri kual thop bä tin dɔ̱ dee wä luäk na piny. Dɔ̱ ci kɛ gɛl bä cam kɛ ŋuam. Ci kɛn wä ala ci mɛn cɔal ŋa̱t kä logistic mɛn cɔal i̱ supply chain management. Ci brɔk ci rul ci lɛl ci ben ŋok däär ci ŋɔak ci kɛn cup kä right destination. Ɛn gör kɛ wä kɛ thi̱n. Kɛ ji̱ Western world gua ku contribute mi tëë mi a rial kɛ dee ka̱m a yo̱ la thaak buny. Ka̱m kɛ nɛy te ni kä front line. Ca ka̱m ni ram te kä Addis kɛ ram te kä Addis nyuur dɔ̱ tëë wat mi te raar duundɛ nyuur kur wat dɛ thilɛ mi lätdɛ. But cɛ mɛn tɔ̱ɔ̱ŋ rɔ kɛ lo̱ kum mɛn te South Sudan. Jɛn kula mɛn la gɔɔydɛ mɔ. Mi cia na bi luäk kɛ ruac bia kuɔth na. Kä cia na bi luäk kɛ thip mi thop yɛn. Kä cia na bi luäk kɛ ko̱r so bi use dun bɛ kula ŋuŋ guam mɛn ku yɛn lat ka Adith. Bia thil use, yɛn useless. Kɛ tamɛ ni raan kä community go̱o̱r ɣä bɛ te use ni ti gua̱a̱k kä Western world ruac kɛ kä social media kɛ lɔr kɛ thil ram kɛɛp kɛ lat kɛn ti dee Nuɔr luäk. Kä thop kɛn yio̱w. Mi ci ben kɛ go̱o̱r kɛ yio̱w bi kɛn yio̱w bi kɛn yio̱w kɛn yio̱w wɛl kɛn bi kɛn kɛ duac bi kɛn kɛ thop bikɛ duɔr luäŋ. So tekɛ contribution. Ni ti piny gua̱a̱k mi tin lat ni kɔn tin wi̱i̱ni kɛn kul nyieny kɛ naatɔ. Kɛn kut tekɛ mɛn di̱i̱t ɛn ku kɛn lɛ la. Contribution di̱i̱t. So bia ti dɛɛr ŋɔa thil yɛ contribution. Thil yɛ mi ku yɛn contribute financially. Thil yɛ contribution influentially kä ruaacni kä kuth yɛn na kä cia wä kɔ. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia ri la duɔɔr gɔaa. Kɛnɛ mɛ bä kä ji̱ Western world bia liɛŋ thin gɔaa kä yio̱w kä ca la duac kɛ ba pek ram kam ɣä ram ti rɛɛk a ca moc yio̱w. Kɛ bank tëë thi̱n i̱ ben rɛ wɛɛr cäŋ ni jɛn matar mi kä kɔn ji̱ kɛny tëë kɛ bank. Dee raan jiök rɛy lɔɔkä ber kä matar, dee raan jiök rɛy lɔɔkä ber bä ni Akobo dɔ̱ tëë bank. Akobo tëë rul dee raan jiök ber rɛy lɔɔkä mi general dee ben kɛ nɛɛk kɛ da̱ŋ rɛw dee kɛ bi̱i̱n kɛn gɛr kui̱ yiëë dee ben köök kɛ nuɔɔr ca dee ŋic. Dee ben dee kɛ yio̱o̱kiɛn dee kɛn ben jek dee kɛn kɛ naŋ dee kɛ cop front line kä kɛn. Dee ka̱n kiɛn kɔk thi̱n dee mɛ go̱o̱r kɛn mɛ wä kɛn dee kɛn wä rɛy. So kɛn ji̱ Adith mɛ gual ni kɛ. Cuarnɛ kɛ moc kɛ yio̱w ti wek kɛ piny. A la moc raan yio̱w ti ca jek ɛn ɣöö mi ɛ wut mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn ɣöö bɛ te thi̱n mi dɔ̱ɔ̱t cɛ te juey. Ba moc nɛ ŋa̱ckɛ nɛ muɔc nɛ kui̱ juath ɛ la ka̱m nɛ jɛ. Kɛ ca nyɔk kɛm yio̱w tin wek kä nɛ ti piny ti. Ɛ la nɔmɔ cɛ i̱ rɛw ti ŋuan cɛ kɛ nɛn thi̱n tämɛ yio̱w ci kɛn cop kä nɛ ti piny. Kɛ lɔŋ gua̱a̱th ɛn bä analyzation di̱i̱t ben ka̱n thi̱n ɛ ko̱r ɛ caŋ ɛ mëë tuɔɔk ni gua̱a̱mɛ kä ŋa̱t kä ji̱ rol buny. Ko̱r ëë caŋ ëë nɛy ti ben ko̱r Mazuria kɛn tha̱a̱ŋ in kɛn kɛ yio̱w tëë kɔn tëë duac kɛ kɛn kɛ cop wä. Cam kɛ yio̱w ni kä Gambɛl kä ko̱r ni ŋi̱i̱c kä Mazuria an thia̱k thia̱k in da̱a̱n dee kua distance mi ti ji̱ kɛ ni kä South Sudan thil yio̱w ti gul cop. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn supply chain. Ci ŋa̱t ci perfect. Ci thomdan yio̱w la duɔɔp in jäl kɛ yio̱w. Ci kɛn cop gän kä right destination in go̱o̱r kɔn. So nɔmɔ di cum kɔn in ɣöö thom ni yio̱w ni banɛ rial kä köö latdan pa̱ny. Ci mi jiɛk dun ɣöö ban ram mi gɔaa bi kɔn a go̱o̱r bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö bi yio̱w bi cop ni kä the right person go̱o̱r kɔn ɣöö dee yio̱w jek la final user kiɛ end user la ram in te ni kä front line. Inɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ. Kä yɛn jay ɣöö tin te kä front line. So cua nyur. Kä cua go̱r ɛn ɣöö bi dundun bɛ dak ba ɛ dɔl ɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä bia te riɛk mi di̱i̱t. Kä cua go̱r ɛn ɣöö bia nyur ba kui̱ yɛn mɛ lɛt ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ka plan bi kɛn nyɔk lɛt ni bi kɛn yio̱w nyɔk thum ba na ɛn te tekɛ kä plan go̱r kɛn yio̱w kä ŋa ba yio̱w dɛn ŋɛ mɛ kui̱ ci ka ji̱ ŋuɛl ti yio̱w dan kä nɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɛ lo̱k. Kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö thum ba jɛ puɔ̱nydiɛn. Ca Kiir ŋa̱c ɛn ɣöö weeks thilɛ community mi bi ko̱o̱t tɛr. Ji̱ wec mɔ mi bi duɔl luaŋ mi tëë ca kul lath la tëë dee kul wec jek la benefit mi at last at the end of war. Ci Kiir thil community. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ fail, Nuɔ̱ɔ̱ri in te kɔɔr kɛ cikɛ thil na go̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö mi̱i̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri in tɛɛr ko̱n kua use cikɛ miɛr. Ca politician lo̱k. So bi Kiir pɛn. Mi wee thil yio̱w kä thilɛ nɛy ti tɛɛr ko̱r ci pak ba. Cäŋ ti yio̱w bä kä thilɛ na ti tɛɛr ko̱r bä ŋot thilɛ lɔ. So ko̱n a go̱r ɔ bia rieny. Jɛn gua baŋ ni kun mi lar yɛ kä bi dee cäŋ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ni bia tɛ mal banɛ jɛ kä cäŋ dee den. Bye bye.